longle. Long live, long live. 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 Hailo, hailo. Hailo, hailo. Hailo, hailo. Hailo, hailo. Hailo, hailo. Long live, long live. Slogan, slogan. Slogan. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Inglong arat kachesong pangtang nang ma? Inglong arat kachesong pangtang nang ma? Inglong arat kachesong pangtang nang ma? J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Hemprek longle tik. Hemprek longle tik. No Autonomous State. No Autonomous State. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar pahai nama. J I Kathar pahai nama. J I Kathar pahai nama. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. APHLC pahai nama. APHLC pahai nama. APHLC pahai nama. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. BJP go back. BJP go back. BJP go back. MLC sorkar nai. MLC sorkar nai. MLC sorkar nai. MLC sorkar nai. BJP kam nai. BJP kam nai. BJP kam nai. BJP go back. BJP go back. BJP go back. MLC sorkar nai. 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 J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. Long live, long live. Ne ningjepiklo. Seta ako ningje lethot lethot nangji. Itum kopisi lapu-an kechon phro nangkok. Kopisi lakle ilitum. Dei, neli ta neli arta do hoi hoi lo mati. Dopiklo puke, pu ingtungdedet lahei. Neta do hoi hoi puke puchon la. Seta neli ta nangchon lun phro nangkok pe holo. Ko-an lo ma alangli hala, ke Elwin ke akechon la ateng neta kechon dun. Yo. Di, ko-an lo ma, inglong along karlu kakong long neta arlu dun kong long dun. Yo. Upai ave la ave klem nangkoklo. Kachepaklang aphan kali. Hala netum, Jolin kedam, Wongjang kedam do hedi, nelitum kachepaklang aphan le klem kali, ahok lo lake. Netum akong long ahok lo, Dipen Rongpi atum akong long kado-an ta ahok lo. O ada upai ave tovar ave ke. Sonsi itum aphan nangvilo. Non, Jirka Ingti arong asor non nangdunlo kadi. Alanglitum aning arong piklo. Lapen neli ta ning jangremlo labang ke. Athema hadak ASDC ahut LP school ta bidamlo. Lapen de polling station ta bidamlo. Adim kopu mayam te. Sokhilangso pu along. Amat Congress atum vanglo, Pradip Singnar ahut, hala LP school ta, lapen polling station ta, dak nangterek phot, dak, Longnit along, Longnit kali, Siloni bodi, Siloni vangpidet, dei. Arong pen kahelo ko-an lo, kilometer 50. Aro ko kilometer 50 vangsi, dak vote nangpidun nangji. Habit tovar ta ave. Laso adim to puson lo. Edet jongsi, ekhei jongsi, echepedun nangji pulote, ne polling station ta hala tribal atum arong si adung adung si pon nangpo. Itum kebi nangji ke, non BJP atum Congress atum ke, akahelo si kevang. Tribal atum vote kapipi longledetji aphan si klem thurong. Therak meme alam, ahok alam do ante. Lapen Kuki atum aphan phlungji pulo. Kuki atum aphan kephlung putan. Amat, LP school ta nerkep ta sose, lapen polling station ta nerkep ta sose, ladak Singhason anglong pen nangterek lap a-Karbi atum nangkanlap. Ahok ma kali ma kalang. Di, amat non ke hala Karbi atum ahidi ke non ke bhari a-forest lo ke cheplangthu. Thengpi arong ke thesoso kali non ke. Hidi ako khuli ingpu damthuji pulote hala thengpi ta hedi pilap halaso thengpi pen ta hem hong photrok ta ku kimi me lapu-an lo non ke. Lasonsi kimi itum. Non hala Vophong Tokbi arong bodi. A-polling station ke dak Longnit si do bodi. Kipu Vophong Tokbi pupo. Amonit atum arong ke adha Vophong Tokbi kahelo so kali, dak pen kilometer 30 kahelo. Aron ateng ke polling station kebiji pulote inutvet tame. Itum aphan nangkethan bang 500 nangji pu bodi kali, inutvet tame. Polling station ke, no, inutvet aphan ta klem nangpo. Muthe polling station amonit atum arong kilometer 2 angbong. Komat ma arong kedo, konat arong ma, la kilometer 2 angbong si polling station do nangji, lahelo alam. Lake order lo. Chief Election Commissioner pen order lo lake. Seta itum aphan nangpilu, itum aphan nangpilu, bang 500 nangji pusi nangthan varet bodi. Lake ahok kalilo, lake itum aphan, ilitum a-political power, ilitum aphan a-political ajakong nangkithi, nangkapabiji aphansi lake keklemlo. Non Siloni along, lapen Longnit along, lapen hala Langtibuk pu majong kedo. Alanglitum Langtibuk pu bok, kipu ke dak Langtibuk pu kedo ke dak Siloni adung. Di, lason ke vi nangnelo. Itum ejakong cheharjak nangpo. Kerengji, edet kerengji, ekhei kerengji pulo tangte. Lasi non APHLC atum ke, nelitum ke chethan aling sita. Ho, la inglong arat, lapen Ohomia Khilonjia atum, lapen la Adivasi atum alongle, alongri, lapen akhei kereng verji ketheji aphansi APHLC keklempo. Lapen ke nanglitum chinilo, itum ningkan 7, ningkan 8, itum torch NC kapathe-ang akam, kapathe-ang mane la kitab lo, kitab aron along ketok alam itum than varetlo, lahelo kapathe-ang torch ke-en-i. Halabangso torch, ilitum mathalo hala BJP atum, labangso torch pen joksi latum election amonit atum amuluk ong varetlo. Lasi kapiluji aphan, ha rong bethe kapiluji aphan, torch aphan a-candidate akaprek nangtoidun thuronglo. Hala Sangma pu amonit ke dak ta kaita dode, hor kejun kaike amat amonit ta. Hala aphansi nangtoidunlo. Amat hala aphansi pibor-idetlo. Atum idik meeting kedo along, la noksa keron, komatsi la kopi anoksa ma kelongpo pu a-meeting along DC aphan ta hangpondet harlo. Abatai batai hangpondet. Amat alangli ta upai ave, abidi ave, hala High Command Chief Minister alam kroi nangkok amat alangli ta torch ke nangtum aphan nangpipelo pukoklo. Lapen hala Sangma abang ke kecheng ako ke nangnelo torch ke pulo. Ne football si enpo pulo alangli abang ke. Amat hala Bongo Sena atum ingtan pen nanghangpondet mangli. Hangpondet amat, apat batai kethom kehangpo. Amat ha aphi ke alangli ta, kopine cho-endun chom amat sohi chipidundetlo ne pilone aphrang ahut he. Lapu arokom, amat alangli ta non ke ne ta kroikrelo pu ne ta torch si nangji. Amat netum pulo, baru. Torch ke netum ke laso torch ke ke-en ningkan 7, 8 lo. Non ke battery ta ik-et. Lapen ke a-torch ta amamor choi lo nangji. Torch ke mamor choi titi ke di. A-battery iklo ke hala acid nangklo bara titi ke di. Non ke nangtum ot sita nangri ta kangthak thupo non ke. Anek ke do tu. En non pulo, en non nangtum da. Lasi Chief Election Commissioner pen ilitum aphan KC si nangpilo. KC. Ne ongcho, ne KC ke. Netum APHLC atum ke, netum ke keche atum amen ingthanji pu bodi, voter list pen, lapen apatta ta ingthanji pu bodi itum kipu, sakori pen ingthanji pu bodi kipu, ante kesi pen kangtip long masi lo. Ingtip na pu, torpheng ingtip lo dak kente. Lasi tor sebang pa-e nang nangtum. Dei, anak ke ro, tor sa. Non ke, hala podum phul ta ingtip chet chet na tum tum tum. Lala ari pak pu, ari pak kejarling di kita ingtip pong pu non ke. Dak ingtip lapu non ni to bang ke. Government atum si nangpi. Langtha, India government atum si nangpi. Arnam, Hemphu Arnam si nangrapdun. Nang pang Hemphu Arnam purot tor bang e, akam lu. Kangtip akam ke nangtum. Pulo. Ingtip anang, itum non ante. Lahelo, itum keklem nangpo. Chethan, chethan non phere nangnelo. Hala EVM along, ilitum amen, neli men ke number 4 si kedo. Last lo, ala aphisi lo, arumsi lo, alingsi lo kedo. Number 1 ke lake Amarsing Tisso si do. Lapen number 5 ke neli lo, last lo. Lahelo hala last abang lo nangtum ke biar nangpo kadokave ta. Lapen kangtip ni. Kangtip heno akam. Ingtipji ma ingtipte? Ingtipji ma ingtipte? Ingtipji ma ingtipte? Oh. Ajahak atum nang-arjulo, la kesi ta aphi ke bandetji ke, bandet seta lake arso thudet me ke, ingchin. Ingchin bina ke lake. Torch ke ingchin ta kali de lake. Ingchin bina lake. Ari pak ta thang be pujar ke, se ke thang da le ave ho. Lapen podum phul pu otling chot ke lake, bang kopit le ne bang aning pedok nang pu, di pidam tha la bang ke di. Oh, karjang ni somar atum akam. Lapen, oh, halatum bang kethom non ke, bang hini kali. Hala bang kethom. Hala bang ke itum langledet masi lo, la ASDC atum. Arloso bang hini pinso inut. Kopuson niyom un-e lata. Piso bang hini en nangji pudong puthurong ane pena. La bang itum ning dok, lake itum ning dok nunde lo kison ke, di. La ning dok di. Osomar pichan un nangjipo bang ning dok. Seta piso bang hini thom en nangjipo bang itum ning dok di la di. Bang play la bang ke. La apotsi non ke APHLC aphan pehai non, itum pehai vekpo. Pehai vekpo lapen ke ilitum Hemprek ke pelong vek thangjangpo lake. Pelong vekpo. Ako Hemprek kevanji pulo tangte regional party atum tite cheplangpik lake. Lake aphrang lo. Aphrang APHLC atum ta, halatum ta aphrang ke Congress lapen Communist Party, Swatantra Party pu do, halatum amethang a-party pen che-o-et si APHLC pu keklem. Lasi Autonomous Hill State 999 aningkan kevan. Itum aphan nangvanpilo halabangso ahut. Seta ilitum election kehai atum kilu kethekthe pen ajok halabangso Hill State itum abang ke dengdundedet si bar chor. Non ke kachechini thula katherak halatum ningje hai he, council along a-file anta chepangbudet, varphit konat lo ne theklongle, katherak lo latum. Lapen non ke sakori kedo-an, jat asakori tame, apa, department tin penta nelitum tribal atum aphansi pivekpo latum ke ho. Matha nangnelo lake. Matha nangnelo. Lapen contract kedo-an lake tribal atum aphansi pilappo lake. Karbi tame, Dimasa tame, Kuki tame, Shyam tame, lapen Garo tame, Khasi tame, nelitum lapen Kuki tame, Rengma tame, la contract anke latum aphansi pilappo. Lapen contract kepichot ta dordelang. Contract kepichot ta dordelang. PM ara bill pipedet lote kopulo kacheplangpo, non la BJP atum keklem. Bill pipe. Kopulo. Dukpik luksanpik patlo ahok kalima kalang. La apotsi nelitum bill abang ke ahomoi ateng pensi lake pilappo lake. Lapen self help group atum, BJP atum ke 10,000 pihi pu, 10,000 ke lake non ahut ke arnisi ta-ikdet kalima kalang lake di. Thangta le ave lake. Nangpachobei chotlo latum ke lake. Lapotsi nelitum ke lakh isi si piji.